i yung khian yung jait, katwa i yung yong phi, tap phi daw phlang. Nga yoo hawa lai luti yntu pait o, pynsngawsih ko ya nga. Ong o kini ki bru chini pia, dang man ki bru kiwa sahdien, ki ym em ka jingsngawthuh, hun ki u chong hei yung jait, hei yung pra. Ileh hun phi chong hei yung jait yung pra, 10 ki snem, 15 ki snem, o da man u kam utæ u sitting MLA, ileh ym ye u e ya phi tang kat ka tin u tmoh phi ya yung i sem yong phi, lane tang kat katæ ka kran yung wa toh u yoh i ki khon wa dooh wa duk. Nga ong ya phi, 5 snem ym poi li pait u phi, ileh ym poi li pait u phi, wa tæ u, lada poi u, daw batan phi o na ka patlun yong o, ya hap ka patlun u. Neitæ daw, ym wan pait u phi. Man da chwa election, wan pynpait u phi, daw poi u ha chnong yong phi, ar sien, lane le sien, ha ka chnong Tamu. Ong u, ngam em kam o paidbah. U paidbah em kam o, dooh le bnai, donhi ong u ma Sngewbha. Lada phi em kam u phi dooh le bnai, yow khih u u bam ka sap yong i 5 snem. Booh niaw, booh dong, booh chnat mhoi. Na waroh ki chnong ki thaw, man chidur chisur ha ka jingim. Hawa klam i ka myntu ka jooh, mynstep ka jooh, ha ka jingim yong nga yong phi. Lada ym jooh kti jooh kjat u leh bha leh miat ya phi leh ha ka wi ka sngi. Daw ye u leh bha leh miat ya phi, lada e phi kti timun kti tidiang phi. Tæ katwa kamtæ tæ ong o man mhoi ya lai wa de kamni. Neibhah ka sorkar da e jingkheiñ ko kattæ toh pynlut poisa phi ne. Lada pan jingkheiñ ko nga kat kani ka ring motor ya wan katnu na. Tæ u sñiawbha tæ toh ka sorkar yong o, toh ka bor yong o. Waroh tæ katwa leh u leh hoi bha. Tau check lem check ko, tau pait lem pait ko. Tæ i tæ mhoi kyrpad ya phi met bad mynsiem, mhoi ya mih wa re phi. Ya chah complain i neibhah ka jinglut da booh ko 1 lak chi sngi mut o. Tæ i pynlut i 10 lak chi sngi tam chah ki aiñ ngam tæ. Tæ kyrpad ya phi met bad mynsiem kini ki paidbah ki ya wan na wah na neiñ. Myntu tæ biang bait tæ mynstep mynkawi mhoi ya lai wa re. Ham sñiaw phær, ham sñiaw phylla, ham sñiaw ki ki ye. Neibhah ka aiñ ka rule da em ko. Katkam ka aiñ ka rule yong ka le tylli donhi kari wa yoh u rah lama wa yoh u bood lang chirup. Tæ kyrpad ya phi met bad mynsiem, lada duna pait i chawa chaneiñ cha chnong cha thaw ki bru le em ko mudmai le ong ko dooh le tylli kari yoh chah u lai yoh chah u psiah ne. Em ko chnong ka thaw wa ong kamtæ boon tylli ki. Tæ mo sñiaw phær phi. Tæ lada yoh phi u lai le ham em re ka mynsiem, lada ym yoh phi u lai le u emlang phi chyrwai. Toh u ye sooh thied katæ ka maya saya. U psiah ka hadooh noh da klong snam yong phi. Wa phi u emlang phi chirup wa i met bad mynsiem yow poi chi kani ka thong. Mynda poi chi kani ka thong tæ yow chong yow plan yow lai luti met bad mynsiem yow yachem wa phi waroh ki chnong ki thaw. Tæ yow ye wanrah ka roi ka par ka bha ka miat yow waroh lang ki nongkyrchan yong nga. Tæ nga du ini ong ya phi wa ya khut ki lok ki jor phi cha chnong cha thaw, pynskhem cha chnong cha thaw, lai le psiah yung psiah sem tæ him jingkheiñ yow poi chi ka thong. Lada ya lai phi chi meeting le poi cha chnong cha thaw phi ya lait ko i ya sih ka yaw ka hat. Tæ 27 tarik tæ sñiawbha u thap ka vote phi. Duwai chwa 10 sien tæ thap. To, diwa burom ya u chairman, wa man kam u waheh chnong yong ka chnong Tamu. E khublei ya iwi pa iwi kini ki waheh kiwa klam hachwa yong nga. Bad khamtam ya phi iwi pa iwi, ki man bei ki man pa, kiwa da yalum yalang heini por na ki chnong waphær waphær ha sawdong yong kani ka constituency. E ngooh ya u Blai le wa da e u ya phi ya nga i nang i chait, e wa da yoh i ka lad u yalum lang ne ka sngi heini ha chnong Tamu. Tæ nga kawi kwah u pynche hapyrdi yong phi iwi pa iwi, kam ki nongchong chnong yong ka chnong Tamu, bad kamjooh kiwa ya emlang heini por na ki chnong waphær waphær yong kani ka 1 Nartiang constituency. Tæ barabor jooh ong iwa u jied i ya kitæ ki nongmihkhmat. Ha man la ka 5 snem u pynthymme ya kitæ ki nongmihkhmat. Ho, emkam i ya kitæ ki wow mihkhmat neibynta yong i. Ymtoh wow ong ne u mihkhmat donhi ki neibynta yong i. Hynrei deiwa mihkhmat ki, emkaam wow yalam ki ya i. Emkaam i ki nongyalam. Ymtoh du ki wow mihkhmat neibynta yong i, lane neibynta yong ki samen, lane neibynta yong ka yung ka sem donhi. Hynrei ka jingmihkhmat hi emkaam ki wow mihkhmat deiwa yalam ya ka chnong ka thaw, deiwa yalam ya ka balang, deiwa yalam ya ka ri, ya ka jaitbru hi waroh kawi. Ymtoh u mihkhmat donhi, u pynemkaam bakla i deiwa e lad phi u mihkhmat. Tæ nga hi lai luti ya kani ka kamwa kwah wa thrang wa angnud o u yalam ya ka ri wa ka jaitbru yong i. Neibhah yoo wa emkaam i kitæ ki nongyalam ki wow chimkhia, ki wow pait, ki wow kyntu, ki wow kynrong ya kani ka thaiñ, ya kani ka constituency. Tæ ngait ya phi da sakhi, bad da yoo hi phi. Hei lok waroh ya pait ya sylli hapoh constituency. Ha u ma Generous u ya Pynïeng, paidbah waroh heini. Ale yong i ya jynda u thymme, paidbah waroh ham tlot ham swei. Ale yong i ya jynda u thymme, paidbah waroh ham tlot ham swei. Tylli yong i, o tylli yong i, chibor ha u prah dong i. Ham pynsep ai, to pynïeng pynkhai, yow u ya sait cha assembly. Tylli yong i, o tylli yong i, chibor ha u prah dong i. Ham u yoh jaring, ham u ring yong i, chong ka u hor, u prah dong i. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, ham chah pynbeit ha ki rong chisien. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, jingkylla yow wan ha thaiñ yong i. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, ham chah pynbeit ha ki rong chisien. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, jingkylla yow wan ha thaiñ yong i. Yow kylla ha u prah. Man bei man pa ha u prah. Ki khun ki kha ha u prah. Ale waroh ha u prah. U ma Generous u bru wa biang hapoh ka ward Nartiang. E lad ya o ha kani ka campaign, yow ye jingkylli. U ma Generous u bru wa biang hapoh ka ward Nartiang. E lad ya o ha kani ka campaign, yow ye jingkylli. Ale khynroo man bei man pa, ham chah pynbeit hakhmat ka pisa. Ale khynroo man bei man pa, ham chah pynbeit hakhmat ka pisa. Tylli yong i, o tylli yong i, chibor ha u prah dong i. Ham pynsep ai, to pynïeng pynkhai, yow u ya sait cha assembly. Tylli yong i, o tylli yong i, chibor ha u prah dong i. Ham u jaring, ham u ring yong i, chong ka u hor, u prah dong i. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, ham chah pynbeit ha ki rong chisien. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, jingkylla yow wan ha thaiñ yong i. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, ham chah pynbeit ha ki rong chisien. Ale, ale yong i, pasiang ka vote yong i, jingkylla yow wan ha thaiñ yong i. Hei lok waroh ya pait ya sylli hapoh constituency. Ha u ma Generous u ya Pynïeng, paidbah waroh heini. Hei lok waroh ya pait ya sylli hapoh constituency. Ha u ma Generous u ya Pynïeng, paidbah waroh heini. Ale yong i ya chita u jingmih, paidbah waroh ham tlot ham swe. Ale yong i ya chita u jingmih, paidbah waroh ham tlot ham swe. Tylli yong i, o tylli yong i, chibor ha u Prah kam i. Ham pynsep ai, to pynïeng pynkhai, yow u ya sait cha Assembly. Tylli yong i, o tylli yong i, chibor ha u Prah kam i. 26 tarik, ha mlien yong i, chong kam u hor, u Prah kam i. Ale, ale yong i, pynskhem ka vote yong phi, ham chah pynbeit ha ki rong chi chi. Ale, ale yong i, pynskhem ka vote yong phi, jingkylla yow wan ha thaiñ yong i. Ale, ale yong i, pynskhem ka vote yong phi, ham chah pynbeit ha ki rong chi chi. Ale, ale yong i, pynskhem ka vote yong phi, jingkylla yow wan ha thaiñ yong i. Mano khyllood ha u Prah, man bei man pa ha u Prah. Ki kur ki kha ha u Prah, ale waroh ha u Prah. Khynroo khyllood ha u Prah. Generous u bru wa biang, hapoh ka won Nartiang. Lai ya o ha kani ka kynti, yow ye jingkylli. Ale khynroo man bei man pa, hap chah pynbeit ha khmat ka pisa. Ale khynroo man bei man pa, hap chah pynbeit ha khmat ka pisa. Bor ha u Prah kam i. Ham pynsep ai, to pynïeng pynkhai, yow u ya sait cha Assembly. Tylli yong i, o tylli yong i, chibor ha u Prah kam i, u Prah kam i. Ale, ale yong i, pynskhem ka vote yong phi, ham chah pynbeit ha ki rong chi chi.